Tiali, neno toca lilical tonac. Hoy venimos siguiendo el salto, el brinco entre los árboles de Ozomatli. Vamos a acercarnos a la coordenada Macuili Ozomatli, 5 mono. Toca sembrar cacao, riqueza, descubrir y llenarse de este ambiente natural tan bonito, sacar la naturaleza que traemos adentro. Te espero al rato en mi canal para ver la lectura completa. Dame un like y suscríbete. Hasta pronto. Timota, tiagui, tiagui.